Maður verður að tala blíðlega við plöntu. Veit henni ást og hlýju, þá dafnar hún betur. Neikvætt fólk, það getur ekki ræktað neitt. Viltu hætta þessum helvítis hávaða? Klukkan bara hálf þrjú! Ég misjöfn til heilsunar og þarf á honum að halda. Hann fyrirburi á nunnar minn. Fæddist ægilega ræfilslegur, með naflastrenginn þrýf af hinn hálsinn. Engin móðir vill að barnið sitt verði öryrki. Er það hendan einhver óskaplega smá og torkennileg manneski? Nú er þetta vinkuna því. Velkomin á mitt heimili. Ertu ekki íslensk? Ég fatta heldur ekki nærri strax og maður útlendingur. Ég hafa hjúkrunarnemendur frá heima í Póland. Ertu frá Póland? Við dunnar vera að hugsa að fara í tjallferða upp á jökul. Jökul? Ég farið að taka aðeins og mikinn tíma. Þið ekki hobby, mamma, þetta lífstíl. Ég ekki hrifin af því að þú sért að láta bera á þér og almannafæri. Þú veist að það fylgst með okkur. Hún að reyna að grafa undan okkar sambandi. Hvað hefurðu gert? Litla sæta ljúfan góða með ljósa hári lætur bíl. Maður með alla þína kvilla ætti ekki að eignast börn. Á hverju ég alltaf bara veikur hjá þér en aldrei á henni? Ég ekki vita að ég trúa öllu sem ég heyra í kvöld. Þú ert bara reyna að venda mig, skilur það ekki? Ég sé þetta! Þú ert ekki neitt, ótengd pólsk súludansmaður. Stúlkan sem ég fann. Ég bara fyrir. Allt í lagi, skal? Ég held ég hafi verið að fá taugaáfall. Þú lítur samt vel út. Takk, skal.